Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang DCGB aktibong miyembro yan kan KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, Philippine Standard Time hali sa Pag-asa, alas 5 sakto nin hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran kan News Base, kan Mega Force Patrol asin kan Technical Department. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Enot sa despatsos kan bareta sa lado lokal nasa linya ang Mega Force Patrol si Angel Mustasa. Angel, good afternoon. Go ahead. Kinakaipuhanin mas makaskasasin mahiwas ng mga esforsos para sa renewable energy na marilisar ini sa taong 2030. Ini ang pigtawanin doon ni H.E. Michael Waters, Economic and Climate Counselor kan British Embassy in the Philippines sa nagpapadago sa Albay Just Transition Conference sa Legazpi City. Kasabay kini pigrekognisar ni Waters ang pag-susumikap na grupo o man iba-ibang grupo asin na kan gobyerno, kaibahan pa ang mga institusyon, organisasyon asin iba pang stakeholders taning makabilog din mas makusog na koneksyon asin pakikipagtabangan taning marealisar ang nasabi nga programa. Tigtawan man ni doon ni Albay Governor Noel Rosal nakaipuhan na magtiwala sana asin nakatutok sa target na nadakul pa ang mga kinakaipuhan na trabaho taning marealisar ini asin na tiwala siya na marealisar man ini sa pag-abot ng 2030 dahil sa dakul ang mga nagpahayag din interes na magtabang sa nasabing plano. Nagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Thank you so much, Angel. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, piga-apod na diversionary tactic ang pagpapaluwas kan informasyon na naarestar na si Senador Ronald Bato de la Rosa tanganing matabunan ang mga naihiras kan Commission on Audit sa impeachment hearing manunod sa paggastos sa milyon-milyon na pesos na confidential funds kan opisina kan Vice Presidente. Inian ipinahayag ni Palace Press Officer Undersecretary Abogada Claire Castro matapos mag-circular kasuhapon ang impormasyon na arestado na si De La Rosa. Sigun kay Castro, mahihiling na daing laog asin daing konteksto ang posts sa social media ni Attorney Jimmy Bundok asin Harry Roque asin ginibo ini mantang pighihimay kan impeachment court ang mga daing resibo asin paggastos kan milyon-milyon na kantidad in confidential funds kan opisina kan Vice Presidente asin kan Departamento de Edukasyon. Inabisuhan ni Castro ang publiko na bago maniwala aramon muunan pinuunan kan isyu asin kung ano ang motibo kan mga nagpapawagas ka ini. Sinabi pa ni Castro na ang mainstream media paman sa giraray ang enot na dapat pagtiwalaan sa mga beripikadong bareta tangani day mabiktima kan fake news. Tama yan. Mientras tanto, dapat na maduon sa misused confidential funds article sabi ni Private Prosecutor Attorney Lorna Kapunan na dapat na maghagad dispensa asin ibalik ni Vice Presidente Sara Duterte ang kwarta asin daini magdalagan sa pagkapresidente sa nag-adang-adang na 2028 eleksyon. Ginibo ni Kapunan ang pahayag matapos ang pakikipaghurong kay ni sa saindang witness na si abogado asin CPA Roderick Wamil kan Commission on Audit asin nag-audit sa confidential funds kan opisina kan Vice Presidente asin Departamento de Edukasyon.
An pahayag man ang nag-ugat matapos na magluwa sa pagdangog na daig ginamit ni Duterte sa dapat na paggamitan ang sayang confidential funds dahil imbes na ipambakal inining informasyon, binakal niya inining supplies, bulong asin ipinagrenta nin safe house. Enot na sinabi ni Kapuna na na-scam ang namamanuaan sa kantidad na 612 milyones de pesos na confidential funds di Duterte kung saan 500 milyones de pesos kaini an sa opisina kan Vice Presidente, mantang ang natatadang 112.5 milyones de pesos ang sa DepEd kan pinamamayuhan pa man ini kan Vice Presidente. Mientras tanto, pinagkonfirmar kan Bureau of Jail Management and Penology na binisita ni Vice Presidente Sara Duterte sinda Senador Rodante Marcoleta asin Senador Jinggoy Estrada asin dating Congressman Mike Defensor sa Quezon City Jail kasuodma Agosto 4. Sigun sa BJMP spokesperson, Jail Superintendent J. Rex Bustinera, nag-abot ang bise bandang alas 12 ning udto asin naghali bandang alas 3:20 nin hapon. Nakaditinir sinda Marcoleta asin Defensor sa Quezon City Jail, may koneksyon sa kasong plunder sa 75 milyones de pesos na campaign donation na naresibi kan senador hali kay Defensor asin duwang negosyantes kan taon 2025. Mientras tanto, kulong naman si Estrada dahilan sa mga kasong plunder asin graft na may kinaraman sa flood control scandal. Mientras tanto, pinagkondinar kang National Union of Journalists of the Philippines o NUJP ang mga naging pahayag ni Vice Presidente Sara Duterte na dain nag-aabot sa pangkinaban na basihan ang Philippine media asin mas mapagkakatiwalaan ang social media bilang pagkukuhaan ng katotohanan. Sigon sa organisasyon, bako makaustisya na insultuhon ang bilog na industriya nin pamamahayag dahilan tadakol na Pilipinong na mamamahayag ang pinagbimidbid asin pigrekognisar sa international na komunidad dahil sa indang trabaho. Pigdoon man kan NUJP nasalungat sa sinabi ni Vice Presidente, dakol na pag-aadal ang nagpapahiling na makaskas na maglakop sa social media an salang impormasyon asin mga kautikan. Tinawan doon pa kan grupo na haloy na nakaka-experience nin mga pag-atake ang media dahil media hali sa pamilya Duterte kasabay kan pag-iwas o kaya paglakop nin disinformasyon kontra sa saindang mga kritiko asin nagkapirang institusyon. Nagluya ning 6.2% ang inflation rate kan Pilipinas kan Hulyo 2026 sigun sa Philippine Statistics Authority o PSA. Sigun sa ahensya, mas ababa ini komparado sa 6.4% nairehistro kan bulanin Hunyo. Apisar kan diit na pagbaba, masalangkaw pa man giraray ini kumpara sa 0.9% na inflation rate kan Hulyo 2025. Ang pangenot na dahilan kan pagluya kan inflation ang mas maluyang paglangkaw kan presyo sa transportasyon na nagbaba sa 11.9% hali sa 12.8% kan Hunyo. Nakatabang man sa pagbaba kan inflation ang mas haluy o kaya maluya na paglangkaw sa presyo kan education services 1.9% hali sa 4.0%. Asin sa restaurants asin accommodation services 6.8 hali sa 7.0%. Mientras maabot naman sa 5.0% ang average inflation pon kan Enero sa Hulyo ngonya na taon sigun pa sa PSA. Pag sinabi pong nagluyang inflation, gustong sabihon kaan, day masyadong naglangkaw ang mga barakalon, ang ekonomiya ta estable, day masyadong naglalangkaw ang mga barakalon, serbisyo sa sin iba pa. Mientras tanto,
ipinagpasa ni na House Committee on Ways and Means Chairperson asin Marikina City Representative Miro Kimbo asin Senior Deputy Speaker asin South Cotabato Representative Ferdinand Hernandez ang sarong propuesto na matangka sa ipigpapataw na 12% value added tax o VAT sa systems loss charges. Sigun kay Kimbo, ang House Bill Numerado 1002 sarong fiscally responsible asin consumer-oriented na lakdang na makakadagdag sa mga presenteng lakdan kang Kamara de Representantes na pababaon ang singil sa kuryente. Sa irarom kang propuesto ang VAT exemptions na ipapautob sana sa Recoverable Distribution Systems Loss Charges na inaprubaran kan Energy Regulatory Commission o ERC. Ipinaliwanag ni Kimbo na ang VAT sarong buwis na pigpapataw kung may nadagdag na value sa produkto. Dahil sa systems loss, ang bako man aktual na pikukonsumo kan consumer, sinabi niya na daing nadagdag na value kung kaya daing ni dapat patawan ning VAT. Sigun pa sa kongresista ang propesto, parte kan mas mahiwas na lakdan kan kongreso na makapagtaon ng tax relief sa mga pamilyang Pilipino na daipig sa sakripisyo ang fiscal sustainability kan gobyerno o ang operational viability kan power sector kan nasyon. Ultimong detalyes kan Barreta, maabot sa haros 42,000 na persona ang naafektaran kan bagyong Luis asin Maymay, pati na ang pinakusog na habagat sigun sa opisina kan Defensa Civil. Susog sa report kan ahensya, kabilugan na 41,979 individual o sobra sa 12,000 na familyas ang apektado sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Bicol, Zamboanga Peninsula asin Cordillera Administrative Region. Sa presente man na nagtitinir ang maabot sa 6,000 na persona o maabot sa 2,000 na familya sa 14 evacuation centers. Daima na irehistro ang opisina kan Defensa Civil na nagadan, nalugadan o nawawarang individual by connection sa epekto kan mga maraot na panahon. Sarong-harong man sana na rehistro na partially damaged samantang day pang datos nin kabilugan na danyo sa infrastruktura asin agrikultura. Sa pangaran kan nagsururat kan informasyon sa Pangenot asin Supervision ni News Director Mardela, Nicole Ann Gloriani, Mega Force Patrol, Tatanems Flora sa Master Control sa IT si Jerome Nico Martinez, daitabi maghali tulos na masunod ang Armadero Perpetual Help Dovina. Ako po si Pio Fernandez. Jericho Rosales po, ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins